kal khat, kal masa, nipi masa, nipi nitak sun hun maninah tuna nitak ah Topa in a hun pha hong pia inah hun hong zangsak to thei manin i biak Pasian in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lawm aw, zingsang sang na mel hong hoih zaw ve aw, na kici sin ua leh. Amen. Topa bawlsate, Jesu sisan tawh a kileisate ahih manin a hoih ngiatte hi mawk hi hang. Suaihuai luate na kici lai dih vo. Kei zong ka kilawm hia? Hi na. Ka zi in ah nipi nisim a na puansilh ding kithei khol den kei in ah, ang ning lo mahmah ing. Ci-in ka lei sawm vet kei a leh heh sawm kei tak ciangah va pai in va lei. A na taka ut lo pipi a lei hi lai ahi ve. Hi na. Bang ci e? Ha? Ha? Galkap bute khawng lo lawhsak kei vawm. Jesu galkap bute hi hang ei. Hih puan pen minthang mahmah in ah, tulaitaka kumpite lakah a kipakta mahmah Ukraine te kumpipa mate, President pa in ah, nila khan mun khempeuh a kisapsapna hih dan puan lian bek na silh ahih tak cianga tam mat cih taka tam man hi mawk ahi ve. Men Aung Hlaing hih dante silh len khayan yawng ahi maw, khayan yawng na sa. A tuam khat kei a dan lian ahi lo. Tua hi na. Blue color dan dektak hi a silh. Amau a Kawlgam a tuam hi lai. Hi na. Cih dan khawng hih pen Malaysia te a dan cih pian. Le Ukraine te kumpipa tulaitaka a Judah mi mate, in Jews mi, tua a kumpipa a min sau lua in lo nawn dan ni. In tuate pawl i silh hi na. Leitung bup ah tulaitak president a thupi a kisa pente silh khawng hi zen ei. Lawm aw, i theihna kha ngei na kici dih vo. Nong ci nei ciang uang gen e. Hai na. I muhna tantan bel a kigen hi maw. Tuzan a i video nung hong theu dia. Em khat em khawm ni aw. Kei a lakhia ziau vok kei, kei tawm ding lakhia ziau lo ci. I pen sang sang. A lem dia. A gol zaw in ah. Media ten zong puanthak na silh lo sawt lua ci in te. Lai, lai. Kei bek kilang semsem bek e. Tawmvei khat aw, amau hanciam takin ah hong na bawlsak hoih man ah, eite zain khawm ni ei. Aw, lang bek masuak mat aw. Hong bawl lai lel vo. Neu si. Phone tawh kizai ei ciang maw. Bible study ah, hih tengah group in kikhen in ah, group 10 maw. Dang tawh kibang om hiam Topa. Pasian thu kikup tang, hih pen nai ni den ang sawm lo. Hoihna bei lo itna. Lungkimna om kei hi lei tungah. Group, group. Topa kammal bekbek mah zan Jesu mah in a siman le mah Topa mah zan. Nakpi takin a pawlpi thupha i tanna i san khak nai. Hih tengah Lai Siangtho mate Bible study tungtawn in a amau i gen thei, a sinpia thei dan mah gen i kan maw. Champion te i bupa hi e. Amau pen champion amau maw. A group group in a kigen ziahziah laitak a kam tawh gen ngiatngiat oi zong in a. Shin a lak. Hih pen Lai Siangtho a khia lua uh hi zen ahi ve. sa thei mah e. Peuh zaw. Vantung ah na nopna kei sung. Vantung ah na nopna kei sung. Hong tungsak in Topa, aw en sa ni, aw Jesu, aw Jesu, aw. Vantung ah na nopna kei sung, aw Jesu. Hih teng, hih teng pen champion hong ngah teng maw. A vekpi in hoih mahmah. Tua sung panin ah gel theih ding a hong gen teng khut beng nak teh dih ni. Group 5 te. Lianpi. Lam lo pi pi a pai pai le mah zo. Hun tom khat nang tawh kimu ding a, lungkimna om kei hi leitung ah. Jesu a ka i musuak pipi man Topa maipha kizong hi. Music pu hi ei, it ziahziah mah pen. O Jesu a ka ngei lo ciktui na hi. Nang a ka ngei lo na hi. Vantung ah na nopna kei sung. Oh, oh. Vantung ah na nopna kei sung. Oh, vantung ah na nopna kei sung. Vantung ah na nopna kei sung. Vantung ah na nopna kei sung. Oh, oh, en sa ni, oh, Jesu. Hih khat le khat thu a kingetsakna uh ah gum ngah kitel naite le kitel nai lote zong siangtakin kigen a kingetsak maw. Khat le khat lawm aw, gupna lam na kitel hiam? Si lecin vangam na tung takpi ding hiam cin khat le khat kidongin ah thu kingetsakin a khamuangsate ahih leh a khangno hunte Topa in a zat theih ding, a innkuan ah thupha suak nading ci-a i zon a thungetna kinei khawm. A lem in ah a kikawite kikawi, a khut kilen theite kilen cih bangin ah a lem thei bangbangin ah thu kingetsakna hi ei. Min dang om lo in, kuamah dang kingah lo a, kuamah dang zong sem thei lo in. Si leng vangam tung ning cih na khamuan nai kei leh hong siang gen in, thu ngetsak ding hi ing ci-in ah khat le khat thu kingetsakna hi maw. Hey, na sa thei lua hi teng hi ei maw, hong kihel thei. Ina, i lahna in ah mailam ah zong, Nipi ni off day khawng ngah in ah na hih leh, kha thak zan ah a nitak in ah nang zong hong kihel hi thei hi teh, Topa maipha zong inla, deng in ah khawm lian in hong cih mah bangin Topa hong kihei mateng, ahih kei leh a lam pai laitakin Topa na kikona in a khawlsak zawh matengin Topa tungah kiko in ah, Jacob bangin Topa khe panin Topa deihtakin pomin, Topa aw, thupha nong piak matengin nang hong khah lo ding hing ci-in, Pasian mah a beel, Pasian mah a zuan, Pasian mah a len tinten khangnote Topa in hong hisak ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Deng in ah a tawpna ah kikawi khawm, kilen khawm in ah thungetnate ah bang thu ka na nget ma un ah hih pen a tomin kihih in, khat le khat kidong khawm in ah, lawm aw, si lecin vangam na tung ding hiam? Gupngah na kitel takpi hiam cih kidotnate zong ka na nei khawm uh a, khamuanna nei nai keng a cih leh a khamuanna a neih theih nadingin Kha Siangtho in ama tungah na sem in ah, a lamdang Topa lawnna a ngah theihna dingin khaici tuhna in ah thu kingetsak khawmin, kikawi khawmin ahi zongin ah Topa maipha zonna a tuamtuam in ah na nei khawm hi ung, nuamsa mahmah hi ung. Mai kha zong Topa hoihna a thuk zaw in mu in, ei mahmah in ah i hihna bangin Topa maipha a zong zo dingin khangno mimal khat kim ahi zongin ah, nute pate zongin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Thangah huai Isaiah le, lungdam hang ei. Hi in ah nunga sia genteng pai lai in ah kong thudot hong dawng pen kua le, dawng masa penpen. Sia genpu pen bangci bangin hong kitheihsak kung cih pen kua le? Niangnu maw, letsong sang aw le. Letsong pia ni ei. Letsong pia ding ka ci ei ciang mate. Khut beng ziahziah vo. Ei maw kai ve. Na sem mahmah. Hi in ah tuzan kei zong tu zingsang ci zaw ding hiam? Zingsang nai 6 khawngin ah na lum thei panin ah, nai 8 khawngin tho in ah, sun tawmvei lum ding ka cih leh lum man nawn lo, biakinn ah om suak ciah nawn lo mai in ah mate. Hi in tun zong ka mai phiat lo. Hi lai kai ve. Hi in biakinn ah zumkhan a Lai Siangtho sim suak in ah ka na tu suak a, laklawh gawp nang gawp kha leng mate. Tei kei lo kha leng ci in ah zumkhan a tu in ah Pasian kammal sim suak in ah ka na om a, tua sungah ka ki-et et leh ei teng lak panin nosuah pen veve kisa mai veng aw. Hi in ah Topan tha hong guan mate, sun pawl in ah i kikhop tuak khawng in ah ka pheisa khawng kisat zatzat zezen in nunga zong khatvei ka tansa, amah le amah thakhat hang tai vat ei ciah maw hi in lau sim pian veve in ah ahi zongin ah Topa in ah damna hong pia, thahatna hong pia ahih manin ah Topa min ka phat hi. Amen. Tuni dotna tomno a tuamtuam in ah hong nei nuam seng in maw. In tua khit ciang tua kawm in ah i hun zang khawm ding hi hang. Hi in ah pulpit tungah kong ding a, kong vakvak sangin a nung lamate zong lim muh zaw hi ing mate. Hi in khangno hun a tun takteh a diaka sermon hun khawng tak cianga bang, bang ci dih a, tu nuam lo a hong kilehleh hi lo kai ve maw hi in ah. A diaka tangval note, huah khuam pangate, cih khawng a nawlate, hi in hong tai zel ding, thu hong hilh zel ding, hi in ah hong cing phei zel, amau zong paikhia maw paikhia lo ci hong ngen sim zel, hi in ah hih lamah kong pai tak ciang uh a, lamdang sang a kiho nop uh pen bei mahmah lo, kiho cih taka kiho zen uh mate, hi in ah tuzan kidek mai un aw. Zing lamah zom kik mai ni cih khat hi in ci in ah. Nitak sima pen pau ciatciat in Topa inn sung ahih manin ah siate i zahtakna ahih kei leh i lauhna khawng tawh hong pai uh takteh pau ngam loin thu bang hoihtak ngai i ve. Hi in ah tua ahih leh Pasian in mun khempeuh ah i omdan, i pauzia mate, i gamtat bangbang, guh le tang, pai le tang mu Pasian hong mu ahih takteh maw. Hi in siate na gei-ah tu ta kei leh, tu ta leh, na makaite ahi zongin ah om ta leh, om ta kei leh, Pasian in hong mu cih pen tel ding na hi ve. Halleluiah. Pasian thu a dang teng i pai mah in ah kideihsak lua ahih manin ah kigen hi hang ei. Hunpi bang nai 1 a sawt leh zong nai 1 mah hong dinpih mai kai ve. Tua sungin ah paupau lo ding, Pasian thu hoihtak bekin ngai uh leh, phone en en lo ding mate, Pasian thu hoihtak bekin ngai uh leh, tua phone bek tawh tawmvei kipelh leh ci deihsak lua. Khe bang a kham lo hi peuhmah lo. Hun zangte bang a sawt leh nai 1 sung ding, a nung lamah bang tua kong din zelna hong deihsak lua ka hih manin ah na kihohote uh nong khiap theih nading uh mate. Hunpi pai tak ciangah ei zong a pau ding dan, ahih kei leh a kiuauau ding phone khoih hun dan khawng in ah i ngaihsut loh dingin ah nakpi takin ah khangnote kideihsak hi hang. Topa Kha Siangtho in ah tua pen itna thu tawh khatvei hong hilh pha kik ngiat ta hen. Lai Siangtho sungah dotna khat pai pah ni in ah, ding ciang nek khawm zong om lai mate. Hi in ah, ahih manin ah dotna khatna, a khangno lai mah in ah a lamdang taka Topa lamlahna a ngah mipa mate. Tua Topa i lamlahna ama tungah a hilh thu pen, a hilhkholh thu pen a pa nangawn in ah lamdang sa in a lungsim sungah a ciamteh hi a cih mipa pen kua hiam? Wa! Khut beng na pia ziahziah dih ni guai. Na sia thei lua, a nung a mai in dawng set lian maw? Wow. Ina, mangmanpa ci leng nak theih lo ding ci a tua kong ci hi ven. Thupi ngiat mawk hang ei guai. Ina, bangbang a kigen zongah a deihna thei ziau mate. In, tua hi leh Joseph kum bangzah a phakin Topa kiang pan Topa in ah mangmansak hiam? Khut lam vo, a gen nuamte khut lam ding. 12. Om lai na. Hi lo, nih le thum in gen phot ding. Kua teng om lai? Khut lam. Lai Siangtho bu na lem pan nawn kei vo. Bangzah, Ngaih Kim? Ha? 12 mah maw? Ok, a dang e. Om lai a? 12 mah maw? Gen lai sin ua. Om lai inteh. A dang, a dang, a dang, a dang. Ha, 23 e. 17. Khut beng na pen ni. Saman Yang Kok. Thangah lua, lungdam lua. Hele, ong sang o le. DIY ball pen. Ema kai ve. 17. 17 a. Topa kiang panin ah, lamlahna mate, mang na man ai ve maw? Ina, Paunak a lian 29 a neu 18 ka nungang zui vo maw? Pasian lamlahna a kizuih lohna gamah gamsung mite phengtat gawp uh hi. Pasian thukham a zui mite ahih leh a lungdam uh hi. Lamlahna, Pasian lamlahna a kizuih lohna gam munte ah mite pen bang ci ai ta? Phengtat uh hi ci ai ve. A Mang Lai Siangtho ah mun pawlkhat en le hangin ah bang na ci hiam cih leh vision tawh kisai in ah na gen ai ve maw? Hi in ah. Tua hi ta ciangin ah khangno khat in tulaitak ei teng lakah vision nei ing a ci teng in khut lam sin ua leh. Wow, tam siang e. A dang teng vision nei lo maw? Na sun mang uh. Sia ding hiam a te pau na sun mang. Bang, tuamtuam he. Na khut uh, na khe lai vo. Vision nei ing a ci teng in ah khat, nih, thum, khut lam. Wow. Na sia thei lua, khe kik, lungdam lua. Vision i neih pen nakpi takah thupi ai ve. Ngimna, tupna, ahih kei leh Topa kiang pan tua ngimna i cih pen dong maw? Bangci bang a hong om thei hiam cih leh Topa in ah i nuntak nading, i khantoh nading, ahih kei leh ama min a dingah hong zat thupha hong piak nopna a na sungah lamlahna hong koihsak ai ve. Halleluiah. Tua bang a nei mite pen in ah ci, a ut banga gamta lo uh ai ve. Maw, hi in ah. Vision nei ahih tak ciangin phone bekbek en tawntung leh zong amah le amah kining thei hi ci. Bang hang hiam cih leh vision ngimna tumna khat nei mawk ahih tak ciangin tua lopi tawh hun a bei takteh a hun pen pammaihsa e maw? A ngimna mel nei lo, tupna nei mel lote, hih tengah bang ci ai ta? Phengtat gawp, ut banga gamta lel. Mate, zingsang tho ding, an ne ding, nasep pai ding, kuan ding, ahih kei leh pawlkhat bang nasem nuam lo hi lai mate. Hi in ah, i phone bek khawng tawh hun bei lai cih khawng a tuamtuam. Hih i sungah lamlahna khat a om kei leh pen maw, mihing pen i hun mawk bei nuam mahmah hi ci. Kha Siangtho hopih ta hen. Tua ciang i khangno lai mah vision khawng, ngimna tupna khawng i neih zawh nai kei leh, Topa aw, ka nuntak nadingin mailamah ka khantoh nading ahi zongin ah, ka kip theih nading ahi zongin, nangma thupha piakna ka ngah theih nading ci-a kipan ahi zongin ah, nangmah in ah ka sungah lamlahna hong guan in maw, hi in ka nuntak zia ding, ka kalsuan zia ding hong lak in cih khawng thu ngen lehang Topa in hong pia ding hi ei. Vision nei nai lote in maw? Hi in ah. Tua hi ta ciangah kei bang na khat peuhpeuh ka deih leh, gentehna, setvan khat ahih kei leh van gil khat deih leng, deih ka hih ciangah ka tupna pen bang hiam cih leh, tua van khat lei nuam ka hih ciangah ka bangteng khiam ka hiam cih leh, ka sumzatna khempeuh khiam pah ka hi ve. Puan lei lo, ka duh khempeuh ne lo, ka duh khempeuh dawn lo, ka utna khempeuh a pai lo. Ka sumzat ah zong pek khat pek nih cil theihnate nangawnah khiam ka hi ve. Pongman a pai nawn lo mate. Bang hang hiam cih leh ka tupna khat om ahih tak ciangah, hih pen na khat peuhpeuh lei nuam ing. Gentehna, khangnote tha kong piak nop luat manin ah khatvei zong gen ngei keng in ah, Topa thupha tawh, inn ah laptop ka zat pen 6000 val man ahi ve maw? In, MacBook pen 6000 val man. A kicuah hi lo in ah, tua pen kong gen nopna ahi ve. Ka guitar pen 5000 ahi ve tua ciang. A dangte gen nawn lo ding mate. In, a yang hihte lei nuam ka hih tak ciangah, deih ka hih tak ciangah, mi in ah tui a duh bangbang a dawn a zong kidawn ngam lo ahi ve. Maw? Puan a deih khempeuh a lei a zong, tua nangawn ka zi in ah, puan lei ta in, hi in, kilawm nawn mahmah sam kei, a dangte na gawlan nei, puante lah silh leng kita thei mahmah nai lo. Mai kha ciang ta inteh ka cih leh lah ta tuan lo. A Ahih cianga hi in, piang nawn mahmah sam kei ci-in ah zani pai ding a cisa sumzatna tuamtuam ding ka ngaihsut vat tak cianga lemsa lo. Mailam ci kik mai ni. Mailam ka ci bel lungdam bawl a tung ding hi ta hi ve. Tun August kha hi cianga maw. Hi na. Tua le, hi thei nawn lo, hi thei nawn na cihsa. Tua bel pai limlim ni, kal sima kibang den ke. Na puan kilaihna tua hi na lot ngahsa cin kei zong ka phone le ka history khong ka et kik a le ka puan tung silh jean pen bang ka lei zawh le ka silh zawh kum 5 pha khin. Kilaih ngiat lo a tua bekbek silh. Ken la a thak dana ngaihsun den ke mate. Hi na, Nu Niang Bawi in ah tuni nupite ka gen leh, Nu Niang Bawi in ci ka zanga pen in ah, a lawmpa hi e, lawmpa Pu Khai in ah bang ci gen hiam cih leh, hi in, na Pi Niang in maw ci, bang ci a ci. Sia David in hi a puan deih taktak hi mateng ci ci ahi ve. A dang om lo e. Bang hiam cih leh tua sanga ka deih zawk om ahih tak cianga, tua sanga a manpha ka sak zawk, lei nop, sep nop, hih nop nei ka hih tak cianga bang ci. Mi dana, a sum hi ziahzuak in ei cih lah hi lo ahih tak ciang pek khat pek nih pen kikhawl lai ve maw. Hi in ken gen thei zel in ah, pek nga i cih pen ni khatah pek nga i zat ding pen sumvai bang tung dektak hang in ah. Hi in ah gimpian mahmah in ka cih leng no suah kei mawk i ngei, no teng maitang ka muh ciang maw. Hi in ah maitawi man bel i kei. Pek nga pen ni 365 tawh na miauh lecin, tua sungah kum 6 kum 10 tawh miauh lecin ah tampi pha e. Wow. Nang bang bel a laisai ka zatsa teng bang ci phial mai ding e maw. Hi in ah kei ko bang ka kiten sung ua bang teng ciamteh ka hiam cih leh, ni khata pek nga pen a sumvai ahi hanga khangnote a ding mailamah i kikhual nading kong deihsakna maw. Hi in ni 365. Hi in ah kum khatah 1825 bek ahi ve. Ahi hanga kum 6 sung bang tua teng bekbek ka khawl ciang 10,950 tung zen ahi ve. Maw, tua teng pana zat nengneng ding a tuam teng ka khol teng tawh mate. Hi in a nengneng ah hi cia cia ka hih to teng, ahi hang kei a ding ka lei lo hang ken ka zi a ding leisak e. Amen. Amah a ding leisak. Hi in ah, ei kimangngilh bawl phot in cih bel hi sam ken maw. Amah numei zong ahih tak cianga mate. Hi in ah pasalte sanga zong nei zaw lo zong, zong kisem lo zong, ei zong i maitai zaw maw. Ahi na. Hi in ah, i zite khong khawm lian in hei cia tha ngah mahmah hi. Hi in ah na zem mahmah ding de. Cinomna, pasalte pen phadawm zaw deuh ahih cianga ci in ah, tutung bang bel a lo thei lo hong cih kei mana lei hi, ka lei hi in ah. Tua teng bang ka hih tak cianga nidang bang in ah, i lockdown a kipanin lockdown khit hi ta leh, lockdown lai bang mawtaw lem lo ahih tak cianga Velocity pai nuam, NSK pai nuam, Genpu nong zui nuam, tua sang neu zaw tham mate. Hi in ah nang zui nuam takpi na hiam? Nong zui leh ken maw hong taih lo ding hing ci pah kai ve. Taih lo takpi a ken maw. A pai ma dong khol e. Maw hong taih lo ding nong zui diam ci kai ve. Maw hong taih ni ngei pai vo ci khong ken naupangte kikholhpih ngei vek lo. Inn khong hong pai liailiai vo leh tua hih ding, tua sem ding, tua no tuna tua cih ding. Hi zaw in nek ding lam tua cia tua dan zol cih peuhmah om ngei lo. Hi in ah nong zui diam, i pai nading pen tua tan gamla ding, ni sa ding. I dang a tak mahmah leh bel tui hong taih ding, tua zong a chui hi lo. Mate. Hi in ah a naupangte hong tua ci leng a ut uh leh amau zong ngen nawn lo e. Ahi hanga nih vei thum vei ka paipih khit cianga bel kei zong a na lua kaih cianga lah, thupi sa in ah mate. Hi in, hih naupang khat in hong zui nih vei thum vei khat vei bek hi nawn lo hi takte cin, tua McDonald, ice cream a lim mahmah vanilla te. Bangzah man a leh? Ei pek khat. Ko limsa lua e. Ka nih ual limsat cih ta limsat tu hi thiat in paupau hi lai ve. Amah pen pau leng dawngdawng lelei ciam maw. Genpu tawh ka nih ua ko thu khawng kikum in ah tua pek khat man. Tui sanga tawm man zaw hi tua maw. I dang tak la pha in ah. Cih khawng ka cinopna tua dan a nengneng te pawl e. Hi in ah. Tawlkhat sung bang tua sanga cil zaw lai e maw. Kinak dop mahmah, kinak dop mahmah kai ve. Hi in. Tua pen in ah bang hiam cih leh a dang hi lo. A dang hi lo. Mi in ah na khat peuhpeuh van gil i neih tak cianga, a sum hauh tuak tak ei, a tua ci ei, a tua ci ei ci ei. I ngahna tuat leng kibang lel ding. A ci e maw kei bang. Hi in ah. A khatna ah i cidamna innkuante bel a tuam maw. Hi in ah naunote tawhte a tuam hi lai a. Hi in. A dam mahmah khangno khat bang i hih leh inn lam bangzah khak, hih tengah bangzah. I kikhol theih kei le bel, i ngah zahzah a bei le bel ei a kisam ta hi mawk ding hi ve maw. Nisim a la nasem kuan cihte pawlah. Hi in tuate ciangah hi in tua sung hun sung bang ci se ding hiam? Hong gen leng lah ka tha dah ven, ka gen nop het lo hi inah. Gen dah ning sum vai maw. Hi inah, tua ka van deihte pen kuamah i hong leisak, sum loma USA khong pana zong hong kikhak cih zong hi tuan lo ahi ve maw. Ko bang Topa thupha tawh ci zenzen ding hiam, dam lo pahpah e maw. Sikan khong tung pahpah inah. Hi in zatopi khat vei va tung mate, appointment nih vei khong pai. Hi inah tua lo bang bel sikan nawh pai mahmah. Hi in tua sung nangawnah ngimna khat, tupna khat nei kai tak ciangah ka sumte pen ka ut banga zang nawn lo pah kai ve. Kidawm pah e. Nang zong ngimna khat na nei lecin maw, na sum zat dan khong mate, hi inah, na nuntakna hun zat dan khong kidawm siam ding hi ci. Amen. Bang hiam cih leh tua in ei tha hong pia ahi ve. I sungah a om pen lam hong lak pen inah mate. Hi in kei bang tua i tak ciah khat vei takte i vision khong si dendan le kilawm e maw. Ei ci le sa khong tawh i ngaihsut tak ciah hi zo kei le a kilawm mahmah hun khong om ahi ve. Tua hun khong tak ciah i tha bang a dah kei tak ciah Topa nong piak vision mate, a thakin a ka sungah hong nungtasak in, hong nosuahsak in mate, lawpna khong zong a thakin hong guan in ci a thu ngen zelzel kai ve. Halleluiah. Tua ci dingin nang na kikhual kei leuleu lecin maw, tua zah na ngimna na tupna khat om dingin na kalsuanna om kei le na tha dah dingin tutu ding e. Tuate cianga huah gawl khatah hua tengah naipi om ahi ve. Tua ciangah ka tun theih nadinga hih mun paninah a tung ziau ninginah tua cinin cin tutu mawk leng a tawpna ka tha dah dingin lumsuk dih lai e maw. Kalsuat, kalkhat va suan phei leng aw nai zaw ta hi ngei, aw tung dekdek hi ngei. Tua inah kei mahmah hong tawsawn ahi ve. Halleluiah. Tuate ciangah khangno a diakah khangnote ahi zonginah, nu le pate ahi zonginah, a kuamah kim khat ciat inah vision i neih ding nakpitakin hong deihsak ing maw. Vision nei ding, ngimna tupna nei ding, i neih nai kei le Topa aw ka sungah nangmah in lam hong lak in ci ding hi a. Halleluiah. Malaysia ah pai sum zong ciang bek hi lo e. Topa, hih tengah sum zonga ka paina in nangmah maipha zongin ka paina ah Malaysia ka tunna nang bang ding hong deih na hiam? USA pana hi pan nawn lo hi e. Australia pana kipat sawm pan lo ding e. Na om omna pan kipat sawm lecin. Halleluiah. Hih mun pana lampai kisin pah lecin, ahih kei leh kalsuan pah lecin, hua teng pana na kalsuan sawma, kal 100 na kalsuan leh maw, hih teng pana kalsuan khol lecinah bangci, kal 30 ahih kei leh kal 50 bang tung man ding na hi ve. Praise the Lord. Tuna khangnote inah vision i neih ding nakpitakinah kong deihsakna tua hong gen nuam ing. Ahi hanginah kei zatnate, kei nek kei dawn ding a na khat a tuamtuamte ah cilcih takin ka cil hang ka piakkhiatnate ah nungsung teng bang ka dam khit zawh sum ne het lo kai ve. A kai love gift khawng ahi zongin ah hong lut masasa pen ka lungsim sawm thei lo, kei la dam lo zel kaih tak cianga ka laisai a dam lo mi khat ci-in ah om thei lo kaih cianga ka paipaina khawhawm om thei in kal khat a bang 300 400 ka bei hun om thei mawkmawk kai ve. Ei, ci-in ah nungkha bang siang gen mai a sum zat ding om nawn lo phial mai a maw. Hi-in ah ahi zongin ah tua sung mah tu dong mah kidawmdawm lai kai ve. Halleluiah. Ka sum zat tam pian le ei tutung kei ka kalsuan zia au chi luat pian kei a khawng cih dong nangawn a kitheng kai ve. Bang hiam cih le mihing pen maw a nuam ding mate. Hi-in ah suakta taka a hih ziau ding sikan khawng nei lo ding cih lam pen nuam kisa ngaungau hi. Kizongsang baih lua e. Nisima i hanciam pen sanga hih suk ziau ni ei, a zang suk ziau cih lamah pen kizongsang baih zaw mate. Tua ahih manin ah tua lamah ei pen khantohna lamah i kisin ding cih tua pen kigin loh laitakin ah ka lungsim ah hong suak, hong gen to suak hi ngei, vision tawh kisai kong genna maw. Tua ahih manin ah hih tengah lamlahna a om lohna gam mite mate, tua bangin a kalsuan a nungta lote pen kisia hi lel maw kai ve. Ngimna nei lo, tupna nei lo, Pasian lamlahna a om lona mite pen phengtat lel uh hi ci. Tua tak cianga Malaysia kam sungin ah tua na khat teitei sem ning, Topa dingin ah tua ci ning cih khawng a kipan ahi zong e, tupna khat ciat nei ding hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Tua dingin ah kideihsak hi hang. Thu khatna hi-in ah tua hi leh dotna pai kik pak ni aw, a kikal lakah. Joseph pen a mang pen a sanggamte tungah gen ei ve maw. Mang man leuleu, ni kha, ni kha tawh kiciang Aksi 12te bang ci? A mai-ah kun ahi na. Tua tak ciangah a pa nangawn in bang ci a leh, ko na nu na pate nangawn nangma mai-ah hong kun ding ka hi uh hiam? Mate. Hi in. A sanggamte in ah hih Topa in ama sungah a piak lamlahna, mang sung tawntungin a hilh thu pen a genkhiatna ah a sanggamte in lungdampih hiau lo ahi ve. Maw, khatvei takte i vision khawng zong ei i pulak tak cianga mi in ah hi zo kenteh, hi zo mahmah kei nu ci-a hong ci hun khawng a om thei lua hi. Amau zong a thusia deih kei hi lo in ah, ei hong et tak cianga bangmah hi lo lua hi tak ciang mate, a hi thei thu mah ahi ve ahi na. Ei hong et tak cianga i dinmun tu laitaka pen hong et takteh, piang zo ken cia tua bang tua a hi thei mahmah kenteh. Tua pen mihing lam pan a mantei a hi kha ding hi. Ahi zongin ah Topa na sungah hong guan khit nak le maw, thumanna cihtakna tawh Topa deih banga nungta inla na kalsuan teitei lecin a tunna pen nakpitakin Joseph nuntakna mu thei mawk hi hang. Halleluiah. Hei, tua ahih manin ah hih tengah a sanggamte kiang gen, mudah pah. A nu a pate zakna ah gen, mate. Hi in ah, a pa nangawn in ah, na nu na pate na mai-ah hong kun liang ding ka hi uh hiam, ci-in. Ahi zongin ah Jacob in ah bang ci, hih thu pen a lungsim sungah a ciamteh hi ci ahi ve. Maw, hih thu pen Jacob in ah a lungsim sungah ciamteh hi ci. Tua hi leh Jacob i a tate, Joseph sanggamte, a u teng Shekhem lamah tuucingin a va paina uh ah a pa in ah bang ci ta, a gante uh bang a ci hiam, naute bang a ci hiam, a en dingin va pai in ci ahi ve. Maw, a en dingin va pai in. Sawl. Tua a sawl tak ciangin ah amah zong bang hangin pai a leh thu mang ci ni. Hong zui vo, thu mang ci dih vo. A pa sawlna mang ahi na. A pa i it mahmah pa ahi ve. It tuam deuh, a teek khit cianga a neih mate. Hi in ah a neu lai mah uh a Benjamin a suah khit takteh ama pianna nu pen in nusia ahi na. Tua tak ciangah a pa in ah, Joseph pen a it tuam deuh pa, puan bansau, puan tualpi a khuisak pa ahih tak cianga a sanggamte in ah zong a tua bekbek a mang man matham nangawn ah zong a hazak khin ahi ve maw, hazak khin ta. Ahi hanga a pa in ah thu a sawl takteh kei hong kingek bawl, kei hong ki-it deuh ci in ah kibawl peuhmah lo, ut peuhmah kha ngei, huate sawl lel na nasemte ci peuhmah lo in a pa thu manga a theih nai lohna mun khawngah Shekhem ah va pai in a ute um lo, um maw, um lo maw thei lo a, a ute omna khawng va zongzong ahi ve. Bang hiam cih leh a ute pen tua mun pana na kituah khin ta ahih tak cianga a omna thei lo sun thapai phial a Jacob, Joseph in ah na zong ahi ve maw. Hih tengah thupi ka sak in ah Lai Siangtho sungah a diakah khangno lai-a lapsangna a ngahte pen maw, a baih hi peuhmah lo, pate thumang khawng na om hi. Amen. Thumang ding na ci sin uh ah leh. He, thuman ding pen haksa kisa ngaungau mate. Naupang khat nangawn tissue va pai tak sin aw ci leng in ah, amau zong a lungsim uh tuak kha leng lawp lua va tai saisai uh ahi ve. Tua hi kei leh i gei khawng ang den kik na thei e maw. Hi in ah, thuman ding limlim. Ko naupang teng khawng tawh a neu keu keu a pau sei cilte khawng thu dong thei zel e. Thu na mang dia ci leng mang lo ding khawng ci thei mawk oi. A kua hilh ci lai lo mate. A koi ci dan kia le. Thu mang na kisa na ci leng mang lo ci lian a ua. Hi in ah, ei a kipan e thuman ding pen bel haksa kisa mahmah. A yang tua khawng mah i hanciam ding Topa deihna na hi mawk hi. Joseph in ah a pa in ah a puanbuk sungah om hithiat le nuam mahmah ding hi napi in, a nasemte khatpeuh zong sawl in ci leh nasem tampi zong a nei hi napi in, a pa in sawl ahih manin a ute le a gante en dinga an puak kawma va pai mawk ahi ve. Kumpi David a pa in ah a gancinna pan a ciah takteh giming tawling tawlnga o cih ciang bek hi lo in ah, a pa in bang ci, a ute i galkuanna an puak dinga sawl ahi ve. Gal lakah maw tua pen, gal lakah. Na ute bang a ci hiam, a ci uh a dam hiam, va en inla an zong va puak in. Tua munah thumang taka a pai tangvalnu pen David mah na hi mawk ahi ve. Tuate cianga thumanna pen nakpi takin ah i khangno lai man kisin ding hi hang. Amen. Hi in ah nu le paten na khat peuh hong sawl se, siamahten thu khat peuh hong ci, tua cih tak ciangah leh tattat ding hi lo. Hei, hua kawmah a kunte, dakto, dakto. Ken a mi teng lot ngah ta in maw. Hi cin no a lamdang ngaihsun lo dih ko a kalsim a kicici zel hi inah. Tua tak cianga hih tengah en le hang inah thumanna. Zania nitaka khualtawng inah group sungah bang gen hiam cih leh, ka cihna lo mahmah. Tangzo mahmah keng pai kei ning ci, kei zong sung pai kawma vakvak lai hi ngei ci kai ve. Hanciam takin ka takpi a zuau khem lo tua pen siang tak hi ziau. A dangah zong a Pasian thu tawh a bang tawh zong sam nawn lo. Kei zong tua bang pi mana vakvak lai hing. Hanciam un lang pai un. Tua hi ziau. Lai Siangtho khakin ci zong om se lo. Maw. Hinah. Tua tawh manta. Tua ciang lianpi inah amah zong nasep a kuan le a lu vai lua. A dangah a lumcipin nikhat a kisim leh lem lo ai tak cianga hin inah, tukal sumel na tawl ngam ai ni ngei ci inah. Ei zong tua dan mah ka cia ka dawn hin aw, na tawl ngah hi thiat o ci lo kai ve. Zana thunget sima amah bang na den pian ai cianga hong ci sima ken aw ci ngei lo. Topan damsak ding hong pai hi den kei mate. Hin tuate sungah zanitak bang kituisuah ia khualtawng bang a tunu Sankim, Sankim koi a mah le amna tunitak om lo mate. A nunglam a maw. Okay. Hinah a putu uai a kikawi inah thu kingetsak kap ngaungau kei uai ve. Maw. Hin Sankim bang a pu angah ci zezen ding hiam, Topa angah mate a pu inah thu ngetsak inah kitamzan dikdek ai ve. Thupi lua e. Manpha lua tua pen mi khempeuh i sep theih hi tuan lo e maw. Hih bang tuate hong pai va pai phen khat a kaptak cianga khat i hih laitak khawngah va sai phei ci khong sa en ngiungiau aw sai suakta mahmah nakpi ta lungdam maw. Kap dih ve sa khat hong pe ning ni tha cial le cin. Nunga khat vei pata khat stereo ah lut inah a tapa pen naupang lai ve, naupang lai cianga kap in tua lianah nang kap ding ci a pan sawl sumpia. A kapsak le kap thei lo. Ci kap khem in ahi kha ci nui a cia a pa zaw a heh suak a cia a kiu bang le kap lian e. A deih dan bang lian a cia record saisai e maw. Patungte bel hi lo mate. Tuate khong pen kicial tawm thei lo hi. Kisawl tawm thei tawh zong a kingah lo hi. Maw, ei mahmah inah ei tha bel hi lo tua a nasem pen. A iang en i thei a Topa hun pia, i hun khian, i hun khen a, i damna hi ta leh, i hatna, hat lo pipi in hi ta lehang, dam lo pipi in hi ta lehang, i hun khia Topa aw i ci i paina ah mi khat i suahtak nading khawng nei thei maw kai ve. Halleluiah. Tua tak cianga maw, thumanna i cih pen haksa mahmah napi inah zui zo lehang, sem lehang inah nakpi takin a manpha hi. Maw, manpha. Kei sanga bang amau lungdam zaw ding ai ve. Thu ngetpih hi inah, lianpi zong langsa, worship makaih thu ngetsak hi khawng a vak kawikawi hong tun cil sanga dam zaw semsem in dam suak mate. Tua bangte khawng pen dong ni ci lehang inah en i muh sangah amau sungtawng a lungdam zaw ai ve. Mangpui na teci pang nuam lua. Na sawt diam? Zingsang nai 4 ke tai ciam maw, ko 11. 11 in na kipan zo ngei, khut beng nang pia vo zani tak maw. Nunga pen 11 le lang tun pen 11 ah mate. Worship ten zong ngan ciam tiu inah amau zong a manlang thei pen le a saw pen inah lang lepsak uh in maw. Tua zong nakpi takin a lungdam a ngei, kitel siam toto mate. Tua hi inah bang e ta ka genna. Mangpu, Mangpu, Mangpu vai hi. Hi inah. Aw, pang ve ci, a deng tak cianga a hun om thawh hi inte amah zong. Ka pang tam pang kei tam ci ci kawma lianpin Mangpu inah teci pang nuam e ci pang ai ve. Hong pang inah, hong kap nena e. A dang hi lo, a lungdam lua e. Bang hiam cih leh, sangte pen tawh amau na kilawm tai tak cianga a kempai ding khawng mate, a ute thungetna, a ute na Topa maipha zonna zong hi in cin. Ang kei ka lungdam lua. Thu zong ngetsak ing ci a. Hih munah a lawmpa tangah amah teci pangin kap nena hi ve. Tua pen Topa mai-ah ithuai mahmah mate. A sungah lungdamna kidim cihna e. Aina, tua hi tak ciangah tua dan thumanna khawng maw, Topa dinga ngap khopkhop khawng i thei tantana na kisun na kipiakkhiat khawng, na sep na kalsuan khawng maw, guak suak ngiat lo, mawk na ngiat lo ahih lam nakpi takin a phawk ta in. Halleluiah. Thupha a omnate mah baihtaka kingah lo hi ve aw. Topa lawnna, Topa ompihna, a lamdang cih khawng, nasepna khawng i muh ding takte maw, a baih het lo a, ei a hat kei hi lo napi hangin a baih het lopi mah a zong tu zo lo a bok, i bok phial ahi zongah i pai tantanna khawng a maw, Pasian nasepna khawng na kimu se hi. Tua ahih maninah khangnote inah Joseph banginah Pa thu manzawh ding, hong makai sia siamahte thu manzawh ding nakpi tak thupi ahi ve. Amen. Ka thugen na za un a, na tel un a, za ni uh cin tel lo thei mate. Tua ta cia hoih tak ngen ding, okay. Hi na. I naupangte pen bang hanga tua dan ci pianpian ta hiam ci a, tua ci kei amau zongsang gawp mang ta uh inah. Koi cia khatvei ciang hua lampanga bang pai leng inntung in nuai kileh ke khatvei cianga a ceiling tung khawnga zusa kidelh gawp khawng tawh kibang e maw. Khatvei lawmten a zusa nak tai lo mahmah na sia sa luai cia bawlung sui ai tam ci. Zusa tai khauh pai luat kidelh ziahziah tak cianga. Mungnu in ka khe zanin ka ihmut kal hong pet ci lai. Hi na. A tua dan khawnga khatvei tak ciang ci kha ziau ni, suak taktak thu ngai ni zong nuam mahmah napi inah mate. Nu le pate ngaisak din khangnote, tua a nung khawngah na din dan uh a na ding ding uh inah khawmlian bang lau pian mate. Mah bel a sia semsak mai ni, mundangah zong a sia sem kei in maw. I biakinn bek hi lo, mundangah hun bawl le zong amah a sia sem in nunga bang, lungdamna thu ka gen laitaka inn pua teng deihsak lo hi cia, inn pua teng lutsak, inn tek teng a mansam. Halleluiah. A sia makai pan a sihna amah a sia sem ziau. Nu teng lut lo ci. Lut, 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 lut cina. Inn tekte zong a na pipiang lut mate. Hi na. Hai ang teci pang kik uh inah. Kong lut uh pen kisik ngiat lo. Manpha hi ci ngiat mawk uh hi ve. Halleluiah. Amau lai in khak kik maw. Tua ahih manin ah ute naute inah thuman ding i cih pen thuman hi ziau a, a kammal inah haksa mahmah in, ahi hang mang zo leng zong thupha na om veve hi. Halleluiah. Thupha na deih manin mang kenla, man ding kilawm ahih manin, man huai a Topan makai khawng a koih, sia siamah khawng a koih, nu le pate hong piak ahih maninah na man theih lai-in na nu na pa thu mang in. Kei bang hih tengah kong ot ziahziang ka pa tawh kiho le hong inah, khatvei tak ciang amah zong a gim teng tawh pawlpi vai tawh tulaitak bang ZI USA ah makai kitelna na pa zeza inah, nang zo ding na hiam kici zel inah mate. A gim mahmah tak ciang kei kiang hang phei zel ahi ve. Hong han tak ciang nunglamah pate nia ka gen dan mah a, ken nial ngei lo. Ka tungah a lungkim kei le zong nial sausau ngai phot. Na gen nop bangbang gen hithiat phot o ci. Khatvei ciang bang nai 4 sung bang gen thei ahi ve. Ngai hithiat ka hi ve. A ngaih khit takte a tel dinga damtaka gen kik le lungkim mahmah uh e maw i pate khawng. Amen. No phunphun inn sung nuam kei zong hi mah napi inah maw. Inah hong tai ding, hong tawng ding, thu ngilh ding khawng, hong hawmthawh ding nu le pa i neih lai khawng maw. Inah hampha mahmah hi hang ei. Ei khangno lam pana ka cihna maw, ei a ding paninah, ei dinmunah nei nawn kei le hangin, aw, ka nu hong tai ding om nawn lo, ka pa hong tai ding om nawn lo. Mate, hin ka siate hong tai ding om nawn lo khawng ci-a na lung uh leng mahmah kha inteh. Hin nu le pa hong tai ding, thu ngilh ding khawng i neih lai pen a hampha hi zaw hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua hinah amau gen nop teng deihtaka a heh laitak hong sunkhiat hin, tua khit tak ciang en ngai hithiat ding, ei heh sawm lo ding. Tua khit tak ciang damtaka ei dan teng damtaka gen kik le hanginah amau pen hin a tate thugen hi mawk ahih tak cianga zawhsa hi mawk ahi ve. Hong telsiam mahmah uh. Tua ahih maninah khangnote in thu hong hilh ding, hong hawmthawh thei ding, mate, hinah thu i man ding, i nu i pa, i u i nau, i sanggamte ahi zongin, i makai i sia siamahte i neih lai pen nakpitakin hampha i hih maninah, a manpha mahmahte uh ahih manin thuman ding pen hanciam ni ci-inah hong gen nuam ing. Pasian kiang paninah lamlahna a ngah, a sungah Topan a lahkhiat zanin a mang sungin a lah mipa pen a ut banga gamta mi hi lo hi. Nu le pa thumangpa hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak cianginah a ute kiangah va pai ahi ve maw. A pai takte a uten bang cia leh, a uten a galmuh takte bang ci? Mangmanpa hong pai hi. Bang cih ding, kikum khol hi ta ahi ve. Thah dingah kikum ke uh mate, mangmanpa hong pai. I pa om lo hoih lian ei, a ci uh hi ta ahi ve. Tuate cia thah ding bang ding khawng vaihawm ke, kikum ke uh. Tun khat hong dong leuleu ding. Tua leh amau teng sung paninah i sanggampa i that kei ni a ci kua? Ha? Bang e? Ha? Hih lamate bang e? Hih lamate in gen vo leh. Ha? Judah. Judah maw, ciamteh ding hih lamate leh. Reuben maw, a nung lamate. Hei. Kua ci ding na, a nung lama pawl dawng khawm dih vo. Ha? Khai boi e. Hih lama pawl e bang. Bang a le ding a na ci uh pen. Judah. Bangmah cih kei ni, that kei ni, a ci masa penpen in ah, tua a gen teng lak uah Reuben hi a citen khut lam. Khia kik. Judah citen khut lam. A lam lo teng koi lamah. A u penpen pa uh kua leh Reuben mate. Ina, amah pen a kham masa khut beng a pia ziahziah ni ei. Mi tam lua pil thei lua cia letsong pia lo ding. Ina, Reuben ina a nau a sanggam teng na kham masa hi ve maw. Tua hi tak ciang ua Joseph pen that lo ina koi sungah khia ua leh dum sungah. Tua dum sung pen tui tawh kidimin thuk mahmah hi ci. Aina? Ha? Ha? Hi lo, tui bangmah om lo a hawmpi hei laitak mate. A laisai lawm aw, pil lua, thupi lua ta. Ne kici vo na giate kiangah. A kimot khem ding hi le a kikhem thei lo dingte hi mawk ai ve. Pasian kammal i simsimna khua thupitna tua hi mawk hi. Halleluiah. Pulpit tung pan hong kigen bek hi lo, ei mahmah in zong mate, i sungah nei ngiat ding, nuntakpih ding, tel ding, thei ding. Halleluiah. Thupi. Tua hi leh tua sung panin ah khut lam masa penpen tua. I sanggampa i thah sangin a gal uh a muh khat nei uh ai ve, sumbawl. Kua sumbawlte a leh? Kua mite? Ha? Egypt mite. Egypt sumbawl kuate, kua mite? Ha? Khua phot a man lam masa cia, amah dong suak bang e? Esau. Esau. Okay, thank you. Lungdam lua, tua dan a kidawng zia, hih lamate bang. Ishmael mite, khutbetna pia vo. Hua tengah bang a le gen Egypt sumbawl, khutbetna pia vo. Egypt sumbawlte maw. In a manna a tuamtuak ai ve. Egypt sumbawl, Ishmael mite mate. Okay, tua hi leh. Thupi thei lua hang ei ziahziahte. A nuam hia guai? Hi in. Tuate a galmu takteh a sanggamte uh khat in ah dum sungah i koih hangin, ahih kei leh i sanggampa i thah hangin ah bang a phattuamna om mawk hiam? Mate, i sanggam khat hi, i ci i sa khat hi. Tua ahih manin hih bangin i hih sangin amah kaikhia in ah kaito kikin, hua tengah sumbawl Ishmael, suan le khak Israel mite kiangah, Egypt sumbawlte kiangah zuak ni a cih uh takteh kithukim lian uh ahi ve. Amah i advice piakna pen a sanggam dang tengin ah thukim ngiat uh maw. Reuben sim loh a dang tengin ah thukim maw. Reuben pen tua laitakin ah a lungsi in ah gal khatah, mun khatah a pai kal ahi ve. Hi in. Tua leh tua a cipa kua leh i ci i sa hi. Mate, that kei ni a ci kikpa kua leh Solomon, Simon. Pale min, Judah. Judah. Judah mah hi taktak ta maw. A nung lamah pawl bang. Kua na ut khat hong gen ve ua. Ha? Nung lamah pawl bel zak nop zel ei. Nung a kei tutpih teng hi leu cin kilawm vaw. Gupna thu ka kigengen lo mate, ka lawmte uh na sia thei lua. Thuthuk thei nuam lua cianga. Amau a ding bang koih phot, sia aw, naupangte si leh bang ci ding hiam? Thupi sa ngiat ing. Thei nuam ngiat uh hi mawk ahi ve. Amau a ding bang khawl phot ni a ci nuam zezen uh hi na mate. Judah. Judah cih pen bang? Phatna ci vawleh. Dum sung na kiatna khawng pan maw, Topa na phatphat lecin a kesa khawng hong kilamto kik ding a ve. Halleluiah. Halleluiah. Dum sungah a khiatna uh pan uh ah hong kaikhia uh inah, tun kong dot nop pen inah, bangzah in zuak? Sikel 20. Khut beng a pen ei. Ngun sikel 20. Letsong sang leuleu aw. Na lawmte zong hawm in aw. Okay. Ngun sikel 20 tawh na zuak hi. Hinah. Lai sai. Ngun sikel 20 tawh zuak inah Egypt gam a tun uh takteh kua kiangah kizuak? Potiphar manlian a dawng masasa uh leh khutbetna na piaksak vo. A tam man mahmah, a hoih mahmah, a minthang DIY maw. Ok. Potiphar inn sungah Joseph kizuak, Topa inah maipha pia, amah pen a nasepna ah citakin ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Nasep a zo mi hi ci. Ei pawl pute om loh kala nasep khawng kibuabuai nong pai tak cia sem saisai man kha piat ke bel mahmah. Amah pen nasep a zo mi hi. Tua ahih manin a pu'n bang ci, muang hi, hi mawk ahi ve. Tuate ciangah a inn sungah a neih le a lam, a inn sung vai khempeuh a zi lo siah a vekpi a kua khut sungah ap? Joseph khut sungah ap ngam. I nasepna khawng a maw eite a nungta Pasian a nei a umte pen ngimna lianpi saupi tawh a nungtate pen vision kician tak a neite khawng maw? I nasepna, i pi, i pu, i boss te khawng inah hong muan mahmah ding uh kisam ahi ve. Halleluiah. Hua nu bek, hua pa bek omsak ken aw, muan huai het lo a ci khawng hong kilausim ding khawng nakpi taka dah huai ahi ve. Lawm aw, ei bel a dah huai laka pa kei hang na kici va. Amen. A pu in muang, a inn sung vai khempeuh a zi sim lo, a zi tawh kisai lo sia a vekpi a ap ngam. Praise the Lord. Hong ki-ap ngam ding thupi hi. Maw, kimuang mahmah, a nasepna citak ahih man ahi ve. Tuate cianga Joseph pen kum 17 a mangman tawh a kum hong pai toto ahih tak ciang hong khangno to, hong melhoih, hong dawng thinthen kei dana. Hinah ngaihbang kei mawk ahih cianga a zi Potiphar zi inah bang ci ai ta? Zawl mithi mate. In khatvei nakun sep aw, sep no aw, sep lek aw, sep sep aw, hong pai in kisep pak ni. Kei tawh hong lumkhawm ho in kun ngeungau hi zezen sa mai ve. Khatvei bek hi lo ai maw? A pu om loh kal, mi om loh kalah a kun zel ahi ve. Ahi hang amah pen ut maw ut lo? Ut lo. Tua tengah thupi ka sak mahmah ah Joseph inah kua tungah siatna tun kei ning cia leh, Pasian tungah hih bang siatna ka tun kei ding hi. Ken tua pen thupi sa ngaungau hi veng aw. Amen. A hoih lo gamtat khial ding bang ding tak cianga maw, tua in tua in deih lo cihte sanga aman kua en hiam cih leh, hihna khempeuh hong mu, hong ngit, mate, hong khual, hong it mahmah, hong hehpih mahmah, i hih bangbang tel cihtakin hong tel. A nungta Pasian tungah siatna tun dingah amah pen nisima a gamtatna pana kidawm ngiat, ut lo ngiat hi mawk ahi ve. Siate um loh kala, siate um sunga hoih, i nu i pa um sunga hoih, i nu i pa um loh ciah i ut banga gamta dingte hi lo hiang khangnote. Halleluiah. I ute i sanggamte mi om loh tak lai, mi om laitak beka a hoih dingte hi loin, mi om lohna nangawnah Pasian in hong mu hi. Pasian tungah siatna tun kei ning a cite ngihsak Topan ngihsak ta hen. Halleluiah. Denga ka gen nop mahmah thu khat, nu le pa thu a mannate lak paninah Joseph pen a kizuak khit takteh a ute in ah a puan, a pa in ah a khuisak ngiat a puan pen keel sisan ah, keel that in ah tua a si sungah hong diah uh ahi ve maw. A pa kiangah paipih uh in ah bang ci hiam cih leh, hih na tapa puan mah hiam, en in, a cih takteh Jacob in ah, ka tapa puan hi. Joseph a sihna pen up loh ding hi lo hi. Amah pen gamsate in a balzan hi ding hi. Keimah mah zong ka samkan teng tawh, a teek teng tawh kah tam teng loin ka tapa zui-in leinuai-ah ka paisuk ding hi. Thum in dah in kah a pe ve. Thu khat hong gen nuam ing. Jacob in kua khem a leh? Jacob in maw, a pa pen tuvun tumul khawng tawh khem ahi ve. A taten zong amah pen sisan tawh khem kik uh ahi ve. Kha Siangtho in hopih ta hen. Ka nu ka pa'n thei kei ta ci-in mawk khem lo ding. Amen. Zuau phuak lo ding. Praise the Lord. Hei, ka sia siamahten thei kei, khangno vive hi hang. I nasepnate i pi puten hong thei kei ta ci khem lo ding. Jacob in a pa khem. Tua a tangthu a tuam ci ni, tua khemna vai-ah. A pa khem, amah zong a taten bang ci? Sisan mah tawh khem kik ahi ve. Aman tuvun tawh khem, tumulte tawh khem. A taten amah pen si tawh khem. Khangnote phawk ding hi hang maw. Phawk ding, tuate ciangah na nu na pa khawng bangmah thei kei ta, hong mu kei ta ci-a mawt khemkhem lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Hi sa ia. Tuate ciangah i sia siamahte i zong, i makaite, i ute i zong in ah hong theih loh kal hi lel ci dingin, inn i tun khawng takteh, i ciah khawng takteh, ko tua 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 ci zuau phuak khawng kipan ngiat lo ding. Zuau phuakte pen bang ci ai ta, Topa Jesu in na pa uh dawimangpa hi. Aina, a kipat cil a kipanin na pa uh bang ci ai ta, zuau a khempa hi a, zuau a gen ciangin ama ngeina hi lel hi, hi mawk ahi ve. Eite pen Pasian tate hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lawm aw, Pasian ta hi hang mate na kici dih aw. Ok, lungdam hang ei. Ok, a banah pai ni. Tua pen phawksak nuam pak hi ngei maw. Inah Jacob in a pa pen tumulte tawh khem inah a tate inah kelsi tawh khem kik ahihna phawk ding maw. Tua tiah hi in, oh, zak nop, oh, tua dan maw, cih ziau hi lo ding. Pilna nei ding, ei pen tua bang inah gamtat sawm lo pah ding hi hang. Halleluiah. Ok. Tua tak ciang inah a zomah Joseph inah Pasian tungah hih bang siatna ken khelhnate tun kei ning, siatna tun kei ning a cih takteh hong tai-in a pi in a puan panin manin a puan nusia inah tai ahih manin, a pi zong a maizum ahih maninah kiko in, tua pen inn sungah kuamah, inn sung mite kuamah a om loh laitak hi ci ngiat ahi ve maw. Ai amah taikhia. Thumanna cihtakna khawngah na dinte tanate a maw. Topa kammal simpak ni inah ka nungah zui unla. Late nambat 3, a neu 3. Thumanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in. A neu 4. Tua hileh Pasian mai le mite mai-ah maipha ngahin na mavang ding hi. Kipsan khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Thumanna le cihtakna khahsuah ken, tuate na ngawngah ok inla na lungtang tungah gelh in. A tawpna bang ci, tua le Pasian mai le mite mai-ah maipha ngahin na mavang ding hi. Ai ve maw? Thumanna le cihtakna a lenpa pen a tua dinmun en lehang inah bang ci, a puang tun takteh a pi inah, nangmah in na sem inah na koih, hih tengah kote hong no dingin a kithawi Hebrew mipa ci-a taisa a pu tungah a pi inah khia ahi ve. A pu zong heh lua mahmah ahih tak ciangah kumpipa i mite a kikhiat a kikhumna thong sungah Joseph pen kikoih. Thupi ka sak dan, thonginn tung ta leh amah pen a lamet bei tuan lo. Bang hang? Bang hang hi tam? Mang a piak khong, mailam a ding, amah man gen kei a pulak kei. A hiangah a dinmun ah lah a sanggam teng mah inah dum sungah khia kaito, sala zuak, a sal ihna pana cihtak Pasian in thupha pia, a pu inn sungah neih le lam khang. Tua mun pana a cihtakna hanga a pi taisan, a pi in a pu kiangah khia. Toto zezen mate. A pu in bangci thongah khia. Joseph pen thong sung tung taleh, dum sung tung taleh, a uppa Pasian aman mawhsak ngei lo. Halleluiah. Amen. Phun ngiat lo hi mawk ai ve. Ei pawl i hun i geldan tawmcik khat lempian kei le phun ziahziah pah mate. Aina, gentehna cipak ni ei. Inn nuai-ah mawtaw nai tua zan hong tung ding hi ei. Hong tung lo. Ei, denga a lam teng mah. A nuai tun tak cia bangci phun ziahziah pah e. Mate. A kei a kipan hi lel le maw tua pen. Aina, kiphun. I deih hun ang tun kei le na kiphun. Kiphun phun, kiphun phun, kiphun phun. Phun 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 phun. Phiat ni. Amen. Joseph pen phun het lo ai ve. Topa aw, dotna zong pia lo hi. Pasian tungah. A bangci dan hiam? Nang maimang nong matsakna ah, nong hilhkholhna ah, tua dan tua dan hi a, tun la ka dinmun, ka sanggam teng mah nong tua ci a, sal ah ang kizuak sal pan a tun thong sung tung lailai a, a koi dan hiam? Ci a amah lungkham a, khitui luang a, an ne zo lo a om peuhmah lo in, a thong sung mah a nasepna citak ci veve ve aw. Amen. Na ut loh pen na mun ah ang kikoih le zong maw? Lawptaka sem veve ding. Lawp mahmah na tawh ci dih vum. Na sem ding. Halleluiah. Na utna pen ah hong kikoih ciang bek hi loin, na ut lohna pen mun mah ah tua sem in, tua hi in hong kicih takteh na va sepna pen thumanna hi mawk ai ve. Halleluiah. Na thupitna kilang hi. Tua ahih manin ute naute hih tengah Joseph pen phun peuhmah lo. Dum sungah kia, a hiang amah a lungkia lo. Halleluiah. Dum sungah pumpi kia, a lungsim pen leilakah kia tuan lo. Thong sungah kikhum, a hiang amah i upna lametna pen kihencip thei tuan lo. Praise the Lord. Pasian tungah lamen veve ai ve. A sanggam teng zong a mawhsakna gen se lo mate. Topa in nasep kipan ta, a ban a ban a thuak toto, thuak toto, thuak toto in ah, kumpipa, kua le kua hi ta? Thong thong a kia, kumpipa nasem, a mimuan mahmah a uliante lakah kua le kua? An haipa e. An pepa le. An pepa le a haitawipa kon. An pepa le a nuanpa. A mang teng gen nawn dah ni mate. A man bang ci hiam cih leh, mangkhiat theihna Topa kiang pan hong pai hi lo hiam ci ai ve. Ka nu ka pan ngilin tua cin ci peuhmah lo. Topa mah ci tangtang hi a thupit dan maw. Nasep zong hanciam mahmah. A hiangah bang ci hiam cih leh, Topa piak hi lo hiam mangkhiat theihna cin. Khiatsak, a khatna pa khiatsak, thu hoih mawk aih tak cianga, a tawpna bang ci hiam cih, aman a vaikhak penah thu hoih teng a gen khit takteh, nang nuamsa in ah na mun ngei na tun kik takteh hong manghilh kei in. Kei pen Hebrew mi ka hi a, tua mun pan ah kei Egypt ah salin hong kizuak hi. Mate, ang tuate lakah aman a ute a pate khong kuamah gen sese lo hi. Hong kizuak ci ziau ai ve. Hih mun panin ka suahtak theih nadingin hong mangngilh ken aw, ci-a, kumpipa tungah ka thu teng gensak in aw, ci-a vaikhak ai ve. A nihna pa in ah, a nuanpa in ah, tua thu a theih takteh, thu hoih ci a theih takteh, kei a zong ci-in ah, a nih uh a khiatsak, khat a pen a mun ngei a tung kik, a tomno in ah khat pen kikhailum mate, in ah a khiatsak dan a pai. Tua leh Joseph pen thonginn tung ai ve. Mangkhiatsak, a khat pa pen suakta takpi. A suakta takpi pa in kum bangzah sung mangngilh? Tua pen bel pia lian ding. Kum 3. Kum bangzah? Eng pai lian o le. Kum 2. Khut beng a pia ziahziah vo. Topa kammal na ciamteh maw. Leng thekthek ko. DIY. Malaysia gambup a kizel. Kai ve. A kikhawng penpente hi ei. Tua hi in ah kum 2 a cin khit takteh Topa in maw, vision a piakpa, lam a lahpa, a mang sungah a hilh dikdekpa pen lapsang nuam, lamsang nuam a cia tua lampi na tawntawnsak mawk ai ve. A tawpna ah mang lamdang mahmah, a mipilte le mangkhiat siam theihna, mate, aisan thei tia kipan a hih theih loh ding a lamdang taka mang mansak mawk ahi ve. Mang mansak. A thupiang ding mah hin a lamdang taka kumpipa tungah kihil lian. A mang bang, kua tengin gen nuam? Tua khit ciang i hun man dekdek ta. A mang kua tengin gen nuam, hi zezen ahi ve. Kumpipa mang. Ha? Bawng ta nia nia, ci ciang ei ngai. Kisa lo, kitel lo e, kitel dia gen ding e. Hong pai, pai, pai. Gen lo, hong pai. Na se lo ma. Ok. Hi na, mang lamdang mahmah ci a, ni maw nai 10 pai tai teh. Hin. A mang mat thu pen, tua hun takte kuamah in a sep theih nawn loh hun hong tung ta. Tua tak ciangah an pia pa in ah hong phawk lian ahi ve maw. Hong phawk lian in ah, kua hi ta? Thonginn sungah Hebrew mi khat. Ko, ka nih uh in ah kumpipa kiang panin ah, thong sungah kiat nadingin thu ka ngah laitak un ah, thong sungah ka om laitak un, mang lamdang ka nih tuak un, zan khat in ah ka mang khawm uh a, tua ka mang uh a thute hong gen teng pen a vekin mang hi. A nuanpa ahih leh a gen mah bangin kikhai lumin, kei ahih leh ka za ka dinmun ah hong kikoih kik hi, ci kumpipa tungah gen mawk ahi ve. Khavei takte maw, na sepna na hihna khawng hong kigensak kei leh Topa in ah a hun a cin takteh gen leuh lian ding khawng koihsak ding ahi ve. Halleluiah. Ne, aman a hun thei lel e maw. Hin, aw, tua hun takteh hi a pen, a sep thaman, aw, tua teng tun ngah ta hen aw, tun kituak ta hi a cih tak ciangah, hun a sak takteh kituak lian e, hih munah zang lian ni e cih takteh Topan ama hun a tun takteh hong sem lel ding hi. Tuate ciang lungkia peuhmah lo ding hi teh. Halleluiah. Amen. Topa kiang panin a vision khawng na ngah leh tulaitak na dinmun tawh kituak mahmah kei leh zong phamawh lo, na nasepna citak ding, Pasian deihna bangin nungta ding. Amen. Hei, Topa deihna bangin kalsuan ding. Mate, hi na, tua hi leh maw, na thadah kei peuh lecin, mate, Topa na muang in ah, Topa deih bang na nungta lecin maw, Pasian in ah hong tunsak hun hong tung veve ding hi. Halleluiah. Joseph pen kimangngilh, kum 2 bang khit tak ciangah a hun tung ta, kiphawk kik ta. Joseph kisam in ah kumpipa mai pai ding ahih manin a multeng kikiatsakin, kisilsakin, kumpipa mai kitunpih a, Egypt gam bup ah mipilte le aisiamte in ah a khiat theih loh mangkhiat theihna pen aman bang ci hiam cih leh, kumpipa in nang mangkhia thei cih za ing, tua mangkhiat siamna nang nei cih za ing a cih takteh, kei hi keng, Topa kiang pan hong pai hi mah ci teitei. Praise the Lord. Khangnote in tua bang i cih theih ding khawng nakpi takin hong deihsak ing. Topa kiang pan hi ve aw, Topa hatna hi ve aw, Topa hehpihna hi ve aw, i cih tangtang ding pen nakpi takin thupi hi. Amen. Tua in ah nang na siat nading panin hong kem ding hi maw. Hi in tua ahih manin ah aman zong Topa tungah dongin, kumpipa mang teng na mang nih hi, ahi zong a khiatna a kibang khat hi, a deihna khat hi, ci-in ah a khiatna hong khiatsak hi. A tawpna ah a gam sungah a sep ding dan teng gen in ah, tua teng gen takteh amau sungah aman bang ci hiam cih leh, mi muanhuai khat tua teng a van dingin koih in a cih takteh, kumpipa in nangmah in tua thu sem in, cih thu hong tung mawk ahi ve. Egypt mi ahi lo, Hebrew mipa, Egypt gamah sal a kizuakpa, Egypt gamah thongkia mipa, koi mun koi mun tung le Topa in mangngilh tuan lo hi. Amen. Tua hi tak ciangah maw, hi in ah na ma a vang lo ding a bat hang, Topa dingah na cihtak tiuteuna khawng, ama dingah ama deih banga na nuntak tiuteuna khawng maw, Topa in maipha hong piakpiak nading khawng suak ding hi. Halleluiah. Topa lungkimna, Topa hong lungkim peuh leh bangci, a maipha ngah ding hi mawk na hi ve. Tua ahih manin Topa lungkim ding pen eite hanciam ngiat ding hi hang. Na lawm ngaihnu lungkim pak ding, na lawm ngaihpa lungkim pak ding, mate, mite i lungkim pak ding, nang lungkim pak ding hi lo. Eite nisimah i hanciam ding, i nuntak, i ki-apa, i kalsuan ding pen bang a, Pasian deih banga nuntak ding, Pasian lungkim banga nuntak theih ding pen hanciamin ki-apna nei ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih tengah Joseph pen Pharaoh in ah ama khut nuai-ah kumpi tokhom, kumpi vai tawh kisai, kumpi tokhom tawh kisai lo peuhmah hih gam sungah nang thu om loin kuamah lampai nangawn kingah lo ding hi zezen ahi ve. A khut a khe uh lik thei lo ding hi. Topa kiang pan thu hong pai tekte maw? Kumpipa in hong tua ci ta. A kumpi tokhom tawh kisai lo peuhmah pen Joseph khut sungah Prime Minister a ngah hi ta mawk ahi ve. Wanji choh mate. Hi na, Malaysia bang hileh amau a kumpite uh a kumpi mun uh ah koih lel uh ahi ve. Prime Minister kitel ding khawk tak ciangah mekhiatna, telna, a tuamtuam haksatna, mipi lam panah a siang lote amau van mate. Tua lo a gam sung uh sipuai hi, talepinia hi, vai tuamtuam sep le bawl teng kuan len a le Prime Minister ten len ahi ve maw? Wanji choh ten len ahi ve. Kumsim a a kitelte pen wanji choh ahi ve maw? Kumsim bang ci zezen a hun a cin tak cianga kumpi a kitel zelte pen. Hi na, tua dana amah zong wanji choh, Egypt gamah wanji choh a ngah hi mawk ahi ve. Thu khempeuh vaihawm, ama thu lo a bangmah na kisem lo. Joseph, Topan tua munah lamto. Tua leh tua hun thupiakna a ngah laitak kum bangzah? Ha? Kum 30 palem man lian ei, palem pai o leh. Nau tawi lailai ven maw? In. Nang na piaksak ziau aw. DIY. Kum 30. Tua leh a mangmat leh a tangtun pen kum bangzah kigamla leh? Kum 13. A kum 13 sungah haksatna tampi thuak kha mawk ahi ve. Maw, lungkiat huai tampi tuak kha mawk ahi ve. Ahi hang amah lungkia ngei lo. Amah lamet bei tuan lo. Bang hang? Amah vision a pia Topa, a mang sungah a lakpa pen a man Topa, nak tel lo mahmah ahih manin amah pen a lungkia tuan lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka ut bangin gamta lel ning. Ka uten ka nauten hong ngai nawn kei. Ka nu ka pa dawkua man dong ka innkuanpihten zong hong ngai nawn kei, hong pampai hi, hong zuak hi, dum suang khiat hi, ci sese lo. Ama et pen kua? Pasian. Amen. Tua ta cia Pasian deihna banga nungta hi zia. A dang peuhmahte genin zong nei lo, koih mai. A tawpna ah Topa in ah a munah koih to le lai ve. Thupha pia. Kum 13 khit takteh Prime Minister ngah in ah Egypt gamah an kum 7 sung hauhna, kum 7 sung nakpi taka kialtunna mate, a om nadingte amah pen thuvanpi hi in. A tawpna a sanggamte nangawn a mangdan mah in ah ama kiangah an tawi in pai. Ama mai-ah a sanggampa uh hi cih thei loin kun in ah zahtakna pia takpi uh ahi ve. A hang Joseph kiphasak lo. Gen ning. Hih tengah kong deihsak. Pasian in ah hong lapsang takteh, na lawmte khawng sang, na u na naute khawng sang thupha na san zawk takteh, na nu na pa mangngilh lo ding, na u na naute mangngilh tuan lo ding. Amen. Kiphasak vauvau, len vauvau ding hi tuan lo ahi ve. Dum sungah a khia sanggam teng mah a muh takteh a kap simsim, it lua, ngai lua a, a inn phawk lua a, paikhia a kap simsim pen kua hi a? Joseph hi zen hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Ken hih lungtang pen thupi sa ngaungau veng aw khangnote. Maw, thupi sa ngaungau mah hi ngei. Ei pen 1000, 2000, 100, 200 khawng tawh khantawn a kisia kei mate. Amah a nuntakna bup a kham hi mawk hi ven. Dum sungah khia kaito kik zuak tampi a pa kiang pana kilakhia, a it mahmah, a ngai mahmah a pa kiang pana kilakhia. Thuk ding ci le bel nak thuk theih lua hi zen ahi ve. Bawlsia ding ci le tampi kingah lua. Thuman mahmah kha kei ding. A sanggamte un tua ci ven, tua ci lel bang phamawh hiam? Ahi hang, aman leitung mite a manta hi lo. Pasian kammal, Pasian deihna banga nungta ahi ve. A sanggamte amah tawh bangzah ta an khia le a mawhna uh maisak hi. Halleluiah. It a kap, a kap sim ngaungau pen Joseph hi na. Ken hih lungtang pen nakpi ta thupi sa. Khangnote na i etteh ding thupi mahmah hi ei maw? Hi in. Mi tampite lak panin ah Joseph te khawng. Ei teng sungah Joseph min nei kua teng? Tua thu teng i gen takte khut khawng lam ngam lo nai ua le. Bangbang ci kei ning aw. Hi in. Joseph nuntakna a sim bek hi lo ding, a thei bek hi lo ding. Hihte pawl pen etteh uai sa ngaungau hi nge. Khangnote in hanciam ding hi a. Halleluiah. Eite hong huh ding Kha Siangtho om ahi ve maw. Kha Siangtho hong kipia ahi ve. Tua hi takteh nang tha tawh bel zo kei mah ni teh. Joseph mah bangin Topa kiang pan ci hamtang ding hi teh. Amen. Amen. Na sanggamte sang, na u na naute sang, na khuapih na tuipihte sang, na neih zawk hun, na pil zawk hun, lapsangna hun khawng na neih zawk, na tun hun khawng zong om kha ding hi. Tua hun takteh na nu na pa mangngilh ken. Na u na naute mangngilh tuan ken. Kumpi din munah a kilamto Joseph in mangngilh tuan lo hi. Sanggamte ngai veve hi. A tawpna Benjamin a pai theih nadingin vaihawmhawm hi. Maw, a tomno in ah vaihawmhawm hi, a kham, tuidawnna haite khawng mate, antang sung khawng uh, a van sung uh a guansak hi. A tawpna a innkuanpih teng sam hi. A pa nangawn in ah lungdam lo mahmah in mi thupi mahmah suak mah zahtakna piak sawm mawk a phal lo hi. Ute naute, ken hih pa nuntakna, hih pa bang ci zen ni in ah, Joseph nuntakna pen khangnote in ah koikoi tung ta lehang i etteh ding thupi sa ing. Sum nei pian lehang ei pen, ahih kei leh pilna nei pian lehang, siamna khat nei pian lehang, i pau dan, i aw khawng un duahduah kei pian se. Tua lakah bel thawnpi pak in te mete. Ko nunga, si nunga, Messiah ci ni in ah, a eu taka za nuam kai cu amah bang a request hi ung ei, Topa piak ta le ni mawk ei tua zong maw. Hi in. Tua tak ciangah pilna khat, siamna khat, lapsangna khat nei pian lehang hih vauvau nuam pah den kei i ve. Tua dinmun i om khak a leh kisik ding hi a. Topa, nong lapsangna, na vision khawng a tangtun takteh Topa ka innkuan a ding hisak in, ka u ka nau a ding thupha hong hisak o, ka nu ka pa ding thupha hong hisak o cih pen i ki-apna, i khensatna, i kizatna hisak ding hi a. Halleluiah. A kituat cih ciang a kituat ciah i ve no khawng la cih khawng ding hi lo. Khatvei tak cianga ka nupi teng tawh kiciamnuih zel in ah, amau zong haksa thei mahmah ciang naupai khawng mate. Khatvei sum khol ve ua ken ci zel e. Ai hanga i ta teng tawh haksa mahmah ven ci zel. Aw hi zel mai mate, Malaysia bel i ci dam kei leh. A daipa mahmah zong kici zel in ah. A tua khawng tak ciang Topa aw sum nei leng hih ka nau etna pen tawmsa lo mahmah ing. A zah sawm khat in hong khansak in a cici kai ve. Amen. September kha bang ciang ka piakkhiat nop kei hi in ah, amau li tak pha. Ka simsim tak ciangah Topa kicing thei mahmah lo pe. A hun la bang kicingsak in a cici he maw. Halleluiah. Thupha khatpeuh na neih takteh mite in phattuamna neih ding hisak in. Amen. I thukim hia guai? Ang ken mawk zat a tui khawng ut bang hih gawpte pawl pen a phal ngiat lo kai ve. Ut ngiat lo. Ang thupha i san tak ciangin ah, tun bang inn lamah upna tawh hopih in ah, Malaysia pen ka vei pen naupaite, inn lamah pen nitha tawh a kivak zo lo teng nak vei lua. Malaysia pen naupaite haksa mahmah mate. In MC paina, nau suahna, tua khit tak ciangah a tuamtuam paina teng tampi gen lo, tuni a kong gen ve khangnote lakah. Huh nuam lua Topa, ka nau etna i zah zong cih ta. A zah sawm khat in hong en zosak in. Amau a dingin tawm bek phatuam le e, a ci ngaungau hi nge. Amen. I hauh le zong i pawlpi a zang khawm di. Praise the Lord. I ci a khangno pa. Inn lamah upna tawh hopih in ah, inn 100 na zonsak un. Khut sungah bangmah om nai lo. Tua kong cih ciang tu le tu hi lo, mai kum lamah zong hi thei hi ci kai ve. Inn 100 an tang hawm ding. Nungkum a ip 10 val, inn 10 val, inn 14 hiam. Hin ko zong ka nupa uh a, kiten khit a bel honeymoon pai ding cici e. Cici in kipai lo ei cianga, tua tang ding cin nungkum pai sawm. Ina pai lo ei tak cianga, i pai sang cin inn lamah a cihtak loh. Siate tawh ka kihopih leh, a ta teng a pasal si khin, a ta teng thum li bang pha, a nu in zingsang a nasep pen a innkuan uh a ni khat khom lo, tua pen meh man pa lo, an tang bekbek. A cih takteh i khak mai dia. Ka nih uh a kithukum kaih ciang uh a khak. Mi a ding pan bel cihtak huai peuhmah lo. A lim penpente zong hi lo. Bung khat ta in hawm nih na, inn tampi hawm dia ci i kul kei, bung nih ta, ip khat ta man na hawmsak un. A haksa mahmah a kicite na hawmsak un ci ngaungau kai ve. Tun zong inn 100 hawm nuam. Inn 100 khit takte, nidang takte Topan thupha hong piak leh inn 1000 cih khawng pen ka lungsim sungah a om, ka genkhiat pakpak loh, tui banga ka pai khiukheu, nau banga ka pai. Sia Lun kianga ka dam cil a, naunau hi ka cil a, amah zong, "Oh, naunau maw," ci-in a buang piaksak kauhkauh se. "Oh, naunau, naunau," ci a. Topa, kei hih theih, kei piak theih ding bang om hiam? Mate, i khasum pek khat pek nih, i khol thiamthiam teng tawh lah khatvei hih phei le hang innkuan khat zong bangmah lok zo lo ding maw ka ci a. Topa aw, inn 100. Tua pen ka thungetna le ka ki-apna hi ngiat hi. Amen. Tulaitaka ka vision om pen tua hi mai hi ve. Praise the Lord. Kei ka hih leh gupna ngah nai lo mite adingin ka muk ka kam ka nuntakna hong zang inla, hih khangnote adingin ah lim hoih lim pha hong lak zosak inla, zo lo ding ka hih takte ka kalsuanna Topa tha hong guan inla, midangte adingin ahih leh Topa, antang hai khat hai nih ahi zongin, a tui hai khat hai nih ahi zongin, a dawnna uh nangmah min hong phatna uh hong hisak zo ta peuh in cih tua pen ka ki-apna ngiungeu hi. Amen. Khangnote ki-ap ni. Maw, Topa tungah nang bang sem nuam? Pasian na sem ni i cih tak ciangin pastor, evangelist te hi lo hi. Vision nen i cih tak ciangin, mate, Topa adingin na vision in a kawk pen singlamteh pana hong luang hehpihna pen bulphuh tang ding hi ve. Amen. Na hihna bang hong it pah en lecin maw, midangte it ding, hehpih ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man thahat lai hiang. Nasep khawng nuaknuak lo ding. Nasepna khawng lususu lo ding. Mi khawng na huh nop leh, vei lo mahmah ing, ci ke, huh nuam lua ing, ci ke in ah, zana game kimawlmawl, ahih kei leh video en en, nungak tangvalte khawng tawh ciakciak in, zingsanga nasem kawmin hamham in lususu lecin kuan nasep hong deih ding? Inn sungah zong kideih lo. Tua tak ciangin vision a golpipi a neite nong Topa muang mahmah ding hang a, upna tawh kalsuan ding hi hang e. Amen. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Kong gen loh hangin a tampi in thei uh cin ah, ya, pananda sai khat na la kai ve vua maw? Ko bel buai man peuhmah kei un a, ya, ka nite hong kikhawm man ding, kap tawngte a sem, siamnute pawl. Tuni bang khat ve zaw a dak man lo. Hi zia amau teng a muang tua tua ci hi mai. Kei kei sep ding, kei pai ding teng a paipai lel. Amau sem ding teng sem kihei ziahziah. Mi a val nak leh na puak nop teng uh puak hi, a sai sunga na hawm nop teng uh a duham leh a vek a hawm vo. Sa bang pen khat vei cianga aksa khawng bangsa khawng a limci mahmah om kingking e maw? Hawm kai zia vo ci amau zong. Topa thupha tawh ka lawmte zong pen tua lamah kizo mahmah in ah. Vengteng ei mi teng bang na sam uh Kawlte khawng ahi zong na deuh le la vo ci in ah a saikhak ma uh a hi in. No, na nak za khop un la lel un ah tua khit takteh hawm lel un, koih nawn kei un. A kihawmsak zel ahi ve. Tua zong an kuang khat kuang nih meh khat le nih mite in hong phat tuampi leh manpha hi lo hiam a ci hi nge. Amen. Zaliante nong na pia zel uh in ah mate. Khaite bang, Sangte khawng bang. Ngaihte khia zong nang en lai sin huai tengah an ne henla, an zong uan kei henla, cia ka vaikhak hi ven, an a kigen nau diam. In an man zong kul kei, a meh man pia ziau hen. Kha khat ai, siamnu tawh kihosak ziau vo. Kei tawh zong kiho kul kei ei, ci kai ve. Tua pen bang kei hih theih bangmah om lo ciangah amau teng na kigilvah ding. Na lungdam ding uh in ah ka laisai nuam hang ei. Khawng na ci din Topa min khawng na phat ding cih khawng pen kei ut hi lel ahi ve. Praise the Lord. Amen. Kha vei ciangah meh man bek 2000 bang a tung in ah, sa khawng a val tak ciangah ci le sa tawh bel ip lah huai kei maw. A bel bang a om tak ciangah koih lai mai un la ci in a buai kei in ah. In hawm ziau vo. A vekpi ah na ciahpih nopte uh ciahpih, tua lo teng pia. Sai sungah a duh teng nesak hi mai. Ei hih theih a dang om lo. Ko inn ka tun uh takteh an nuan kik. Khatvei tak ciang meh bawl man lo, tua teng hawm in aktui kang. Khatvei man lah lua ka hih ciang ua ka meh ding uh lah dang om nawn lo. Meh thuk le aktui kang. Ka kang nen zasan hong bawl in tua tawh ne. Sai a sa teng hawm. Tua kong genna in bang hiam cih leh, i neih bangbang, i hih bangbang, i hihna ciangciangah, mate, hi in, i kiphal ding, Topa adingin i piak nop ding. Maw, khangnote in ah, i pilna ahi zongin, i hoihna, i siamna, i neihte ahi zongin ah, cilte ta lo, ei pahtak deuhte khawng bek hi sese lo a, gilkial inteh, dangtak inteh cih khawng i theih a om leh, a pia ngam khawng i hih ding nakpi takin hong deihsak ing. Amen. Topa thupha tawh i nasepnate hong nasia thei mahmah tang, tungthak liante cih loh buang, tu laitak bel mi tam lua ciang nasep haksa mahmah mate. Tua lote bang pen khasumte pen nasia mahmah hi ve. Tuate ah, Topa aw, hih pek khat pek nih pen ka vision in ah an nek ding haksa mahmahte a dingin ah na min hong phatna hisak in. Mate, hi in, an kam khat kam nih a nek zawhna uh hisak in cih pen i vision i tupna khawng hisak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ken mite mai khawng a teng tua zah cihte khawng sang tua khawng ut zaw ka hi ve. Praise the Lord. Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Kha Siangtho in hong hopih ta hen. I gengen le sawt tak hi mate. Hi in. Nupite in mansa lua hi inteh. Hi in. Hong deihsak lua mahmah ing in ah. Tua pen kuamah tungah zong gen nuam lo. Zong ka gen sawm lo hi in ah. Tuni-a Joseph thu ka lungngaih tak ciangin ah, ka lungsim sungah om mahmah vilvel ahih manin tua thu teng gen hi ing ei. Thu um mite pen ei a ding bek a nungtate hi loin, i thu uppih mite le midangte a dingin a nungta, Topa a dingin limhoih limpha ahi dingin a khangnote thakin Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam hang ei, siapa hun a ap ni hi in leh. Manpha hi mah tawh guai. ZCS te mah hampha pente hi hang ei. Topa kammal zing maikal sungah kikhawm thei ding maw, kikhawm thei lo ding ci ei khut sawm lo hi. Tuni pen nasia takin a sun hi ta leh nitak mawte. Topa kammal na ngaihte Topa in guaksuaksak kei ta hen. Sia David tung pan i zakte thupi sa ing. Worship teng pai sungin ah ken zong thungente kiang na gen zel ing. Ki-ap sese tak ciangin na kisem hi loin, laibu khat a sim nangawn a ngaihsutna kilamdang thei hi ei ming maw. Thu pen na ngaihzawh ni nuntakna kilamdang lian ding. Na um hia tua? Thu hoihtak ngai inla na nuntakpih sawm lecin, laibu hoih mahmah khat a simte zong a nuntakna kilamdang zo ahih leh, laibu sim ciangah ki-ap kei ci om tuan lo hi ve. Ei pawl bel bel ki-ap kei in ah i nuntakna kilamdang thei lo. Topa'n hopih ta hen. Zomite tua piahtana zong om ahi ve maw. Laibu sim khat nangawn a nuntakna kilamdang thei leh, hoihtakin thugen ngai inla tuate khawng na lungtang sungah hoihtak pom inla na nuntakna khel sawm pah lian lecin, zat sawm pah lecin nuntakna kikhel pah lian ding hi. Amen. Tua hi tak ciangin ah tu zingsang a nek khawm a ngah kha nai lo a, tuzan a zang ding a khensatte hehpih takin na ding unla maw taw. Ina khualtawng in hawm ina zang khawm ding hi hang. La sa nai kei vet nin maw, tua i hawm sun na lungnga in. I Lai Siangtho sungah paubanna a nei het lo pen Joseph hi, tuzan a i zak hi. Type of Christ kici in ah Jesu etsakna. Jesu etsakna character-te lakah David zong tampi vei gen hang, Abraham zong tampi vei gen hang. Zuaugen angkawm a tuamtuam cinlohna tampi tak uh nei uh a, tuzan a i zak Joseph ahih leh paubanna a nei het lo. Jesu pen mawhna nei lo ahih manin Lai Siangtho Bible character-te lakah Joseph pen type of Christ kici in ah Jesu etsakna nang le kei a dingin a sanggamte tektek in a dum sungah khiat mah bangin Jesu zong a minampih Judah-te in that in, ahi zong singlamteh tung panin ah, Pa aw, amaute a sep uh thei lo hi, a mawhna maisak in, a cih mah bangin ah Joseph in ah, Sia David hong gen mah bangin ah, Topa laptohna, Topa maipha a muh tak ciangin ah a sanggamte kiang kipulak ngam lo zezen in ah a gingin in ah kap. A sanggamte a ding itna a dimtak a man pia in, Jesu in tunin eite ka sanggamte hong ci in ah a nuntakna mahmah ei a ding hong pia in ah, tuni in ah i nekkhawm zat ding pen i Topa Jesu hong itna kam bek tawh it hi lo in ah a nuntakna tawh, piakkhiatna tawh, singlamteh tungah sihna tawh hong lak i Topa Jesu itna i phawk nading hi. Tu zingsangin ah zong themcik gen hi hang. Hih nekkhawm a zang dingte pen a hoih pente, a cing pente, a siam pente, mawhna khat zong a nei lote hi loin, Jesu sisan le Jesu pumpi i a khiatna a tel sinsente i zat ding. Tua ahih manin ah i cin man, i hoih manin Topa in hong pom hi loin, Joseph in a sanggamte mawhsak ding hileh, khialsak ding hileh, a khialhsak nading a hang omin, a thukkik nading a hang tampi tak om taleh, a hang om lo bangin ah ngaihsun thei in, Jesu in nang le kei a hang om loin hong it mah bangin ah Joseph in ah a sanggamte tungah bangmah thukkik loin ah itna dim a piak mah bangin, tunin kilawmna khat zong a nei lo nang le kei, Jesu sisan manpha a kilawmte bek a tankhia hileh nang le kei kihel lo ding ahih manin, a mawh penpen, a kihhuai penpen, a mawhbang pente nangawn midikin hong siamin ah hong bawlin, mihoihin hong bawlin ah, kha lungsim pumpi damna, a pumpi hangin ah a thuaknate hangin damna hong ngahsakin, a lungsim tawh a thuaknate hangin ah tunin nang le kei lungkhamkham ding hong phal nawn loin, i kha hong honkhia in, i lungsim hong honkhia in, i taksa pumpi hong hotkhiatna thu hi. Tunin a lungsim tawng panin ah lungdam kohna na nei inla, ken lungdam kohna nei ning. Topa Pasian, lungdam ung. A cing lote, a tak lote hong itin, singlamteh tungah a nuntakna hong pia in, a sisan manpha tawh ka mawhna khempeuh hong sawpsiangsak in, Pa muhna ah midik, misiangtho, paubanna a nei loin bawl. Jesu sisan le ka lungsimte hong damsak in, ka natnate pan hong damsak. A liammate hangin Topa na tuah lungdamna kong ko hi. Tunin nong kam vaikhakte ka zat ding uh tak ciangin ah, na kammal sung hong vaikhak mah bangin hih bangin na bawl sialsial un. Kei na hong phawk nadingun na zang zelzel un hong cih mah bangin tuni in ah kote tang dinga si singlamteh tungah Jesu a sisan manpha a pumpi ka phawk uh hi. Kote a ding a thuakna ka phawk uh a, tawntung nuntakna ka ngah nading uh a sisan le leitung mahmah cidam ludam khansauna ka ngah nadingun a thuakna a liammate phawk in ah um in ah, tunin na tuah lungdamna kong ko hi. Ka zat ding uh hih khomun le lenggah tui Jesu min tawh siansuah in thupha pia in ah, lungdam takin ka zangkhawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. I vekpi in hongkhawm in ah khomun zangkhawm ni. Lenggah tui zangkhawm leuleu ni. A tu teng zong dingto in ah, i la verse 1 le kha sak kik sang in ah, lungdam kohna tawh hun mangsak ni. Gamlapi mual tungah singlamteh tul gen gam, gen zom mateng. Halleluiah. Tua singlamteh khah lo lele ning. Tua singlamteh khah lo lele ning. Kham lukhu ka kekna hi mate. Na vekpi un na mitsi vo leh ken lungdam kohna hong nei ning ei leh. Topa, tu zanin Sia David tungtawnin ka zak uh na kammalte hangin na tungah lungdamna kong ko hi. Joseph mah bangin nangmah hong mitsuan gige in ah, kham lukhu ka ngah matan uh ci taktakin hih leitungah a nungta nu le pa, tanu tapa, naupangte ka suah theih nadingun mimal khat kim tu zan ka zak uh na thu om bangin ah nangman thupha hong pia ta in. Ka zak uh thute kemcing in ah nuntakpih in ka nuntakna uah lam hong lak, ka nuntakna uah teci nangman hong thu ta in. Sun a kipanin ah tu zan dong nong ompihna lamdang ngahsak in ah na hehpihna nong kicinsak man Topa na tungah lungdam ung. Ka ciah nading lampite uah hong ompih inla, inn lum lo lum, cidam ludam takin hong tunpih kimciat ta in. Kalthak sung nong ompihna lamdang mimal khat kimte hong ngahsak inla, sungtumna pusuahna nangma kepbitna ngah in ah ka sepna peuh uah nuamsa in, cidam ludam in lawhcing maitai gualzawhna thupha hong tungsak ta in. Jesu min suangin lungdam kong hehpihna panin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Maikal a ding thupha kipai ni ei guai, i nung i mai-ate doset ni ei, Topa thupha kici ni ei.